Сыктывкарса 18-ӧд номера школаын восьтісны Владимир Евгеньевич Оплеснинӧс казьтылан пӧв. Росгвардеец погибнитіс кольӧм вося сентябрын спецоперация дырйи. Казьтыштны геройӧс локтісны рӧдвуж, уджъёртъяс да сылӧн педагогъяс, кодъяс быдтісны айму дорйысьӧс. Кыв сета Юлия Момотовалы. Шань, мелі да нюмъялысь. Тадз казьтылӧны погибнитӧм солдат йылысь чужан школаын. Синва доршасьӧ и сӧмын кылӧны кывъяс, ӧд сэтшӧм водз сійӧ муніс олӧмысь. Рӧдвужлы ыджыд да курыд шог. И сӧмын герой йылысь память видзӧм неуна отсалӧ кутчысьны татшӧм кадӧ. Володя, теперь Владимир Евгеньевич, отдал свою жизнь за нас с вами, за наш покой, чтобы мы могли учиться, работать. Владимир Оплеснин чужис 1985-ӧд воын, июль 17-ӧд лунӧ. Ичӧт Володя медводдза классянь нин петкӧдчис збыльысь дорйысь моз. Школа бӧрын заводитчис студенчество кад. А бӧрын, кыдзи ставлӧн, армия, семья да челядь. Отзывчивый, он для меня всё был опорой. Век вӧлі мекӧд шань, пыр отсасис, дорйис. Меным ёна Воваыс оз тырмы. Нӧшта геройлы пыр кӧсйысис дорйыны чужан му. Сідзи и артмис, том зонка ачыс вӧзйысис мунны служба вылӧ Кавказӧ, медым дорйыны чужанін. Ефрейтор Оплеснин Владимир Евгеньевич службу проходил с 14-го года у нас. Ефрейтор Оплеснин Владимир Евгеньевич служитіс тані 14-ӧд восянь. Вӧчис быдлунся удж, котыртіс боевӧй подготовка. Вӧліс кывкутысь военнӧйӧн. Кор заводитчис спецоперация, боец медводдзаяс пӧлстын вӧзйысис мунны фронт вылӧ. И кыдз лоис позянлун, муніс Кавказӧ. А сэсся пырӧдчис спецоперацияӧ. Погибнитіс кыдзи герой, чужан му дорйигӧн. Служитіс лыйсьысьӧн, а сентябрь тӧлысьын, 25-ӧд лунын, обстрел дырйи чорыда доймаліс. Сылӧн колис 10 арӧса пи. Мой папа был очень хороший, любил меня, защищал меня, родину, маму, близких. И у него чистая душа была, и он любил меня, и я его тоже люблю. Радейтіс писӧ, гӧтырсӧ, бать-мамсӧ, пыр шуис: ме бӧр локта. Но бергӧдчынысӧ сідзи эз и вермы, кувсис герой моз. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.